פיין, אונז האלטן דא דף ע"ח עמוד א' די משנה. איז מ'האלט א נייע משנה, און פארשטייט זיך ס'איז א המשך פון המוכר את הבית, המוכר את השדה, המוכר בית הבד, המוכר את הספינה, המוכר את הקרון, זעמיר דא המוכר את החמור. so, ער איז מוכר א חמור, וויל מען וויסן וואס קומט מיט מיט די חמור. המוכר את החמור לא מכר כליו. נחום המדי אומר מכר את מכר כליו. רבי יהודה אומר פעם מכירין פעם אינן מכירין. okay, so וואס וואס שטייט דא? ס'דא א חמור, איינער פארקויפט א חמור, די שאלה איז צו אלע ענינים וואס מען דארף כדי נוצן די חמור גייט מיט מיט די חמור אדער נישט אלע כלים. איז וועלכע כלים? איז ערשט זאך מען דארף פארשטיין אזוי, א חמור האט פארשידענע functions, א חמור קען serve ן אלס א טעקסי, און ס'קען serve ן אלס א truck. so ס'דא כלים פאר each פון די זאכן, ס'דא כלי רכיבה, דאס מיינט כלים א זאטל מיט די פארשידענע אזעלכע ענינים מיט straps וואס מען strap ט ארויף די זאטל אויף די בויך אויף די דאס, so דאס איז איין חלק פון די זאך, און נאכדעם איז דא אנדערע מינע זאכן וואס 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 מען לייגט ארויף א חמור אבער איך וויל לייגן אויף דעם קארגא, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ס'איז צוויי אנדערע מינע ענינים. so לאמיר זען. איז למעשה וואס מ'האט געזען אין די משנה איז א מחלוקת תנא קמא מיט נחום המדי, אויב די כלים גייען מיט אדער די כלים גייען נישט מיט, רבי יהודה זאגט ס'ווענדט זיך. פעמים מכירין פעמים אינן מכירין. פארוואס רבי יהודה קומט דא מאכן א פשרה? כיצד? היה חמור לפניו וכליו עליו, so מ'שטייט דא אין front פון א חמור, און די חמור איז אנגעטון מיט אלע מיני ענינים, איז ואמר לו מכור לי חמורך זה, איך וויל די חמור, איז דעמאלטס הרי כליו מכורין, דעמאלטס גייט מיט די גאנצע package, ווייל איך ווען ווייז, ווען איך ווייז אויף א זאך, איך זאג כזה ראה וקדש, איז דעמאלטס וויל איך אזוי ווי ס'איז, איך מיין נישט זאלסט אראפ נעמען די חמור יעצט strip ן פון אלע זיינע כלים נאכדעם פארקויפן די חמור אליין, ניין איך וויל חמורך זה אזוי ווי ס'איז אזוי ווי ס'שטייט און גייט, אבער אויב איך זאג חמורך הוא אין כליו מכורין, so ס'ווענדט זיך אויב איך זאג חמורך זה אדער חמורך הוא. יעצט וואס איז די נפקא מינה אויב איך ווייז מיט די פינגער חמורך זה אדער חמורך הוא, דאס גייט די גמרא אויסרעדן, so לאמיר גיין אמר עולא, זאגט די הייליגע גמרא מחלוקת בשק ודיסקיא וחומני, אז די מחלוקת איז, עולא זאגט אזוי די מחלוקת צווישן די תנא קמא און נחום המדי איז אויב די כלים וואס זענען געמאכט צו שלעפן אויף דעם פעקלעך אויב דאס איז included אדער נישט. א שק און א דיסקיא כ'הער נישט. ביידע. מ'קען מ'קען אויף דעם צובינדן זאכן, מ'קען לייגן אויף דעם זאכן, לאמיר זאגן ס'קומט אראפ אין די זייט, זאכן וואס האבן גרויסע pockets וואס מ'קען אין דעם לייגן גרויסע זאכן, איך ווייס נישט, איך בין נישט איך בין נישט קיין חמור, נישט קיין רייטער, נישט קיין כ'ווייס, כ'קען נישט די situation, אבער אבער דאס איז פשוט, יא, meaning ס'זענען צוויי אנדערע אזוי ווי עס איז אין א van, האסט אין א גרויסע van, אמאל האסטו seats אין די back, און אמאל האסטו פארשידענע shelves אדער די מינע זאכן, די זעלבע זאך איז דא נאך אמאל, אדער איז דא א seat, אדער אפילו צוויי seats, אדער איז דא אנדערע זאכן וואס אויף דעם קענסטו פאקן און פאקן און פאקן אסאך מער. איז מחלוקת בשק ודיסקיא וחומני. so די שק און די דיסקיא און די חומני זענען געמאכט צו שלעפן זאכן, שק און דיסקיא חומני גייט די גמרא באלד זאגן וואס ס'מיינט, אבער שק און דיסקיא זענען דאס איז די נארמאלע זאכן וואס איז געמאכט צו שלעפן אויף דעם. די תנא קמא סבר, סתם חמור לרכוב קאי, ונחום המדי סבר, סתם חמור למשא קאי. אבל אוכף ומרדעת כלכלי וחבק, דברי הכל מכורין. okay דאס איז עולא. עולא זאגט אזוי. כלי רכיבה, דאס מיינט א זאטל, וואס דאס איז אדער די מרדעת, די מרדעת איז מען לייגט אינצווישן די בהמה און די אוכף, די אוכף איז די זאטל וואס מען זיצט אויף דעם, ניין, אונטער דעם, אונטער די מרד, אונטער די די, אונטער די אוכף איז דא א מרדעת, דאס מאכט די חמור זאל זיך נישט צוקראצן, whatever איז, כ'ווייס נישט, ס'דא פארשידענע functions צו דעם. ס'איז דא א מרדעת, ס'איז דא א אוכף, ס'איז דא א כלכלי און א חבק, דאס זענען געוויסע straps אויף די בויך, straps העכער, וואס אויף די, דאס זענען די straps וואס מ'לייגט אויף די בהמה צוזאמען מיט די זאטל מיט די ענינים, וואס דאס איז געמאכט צו רייטן. זאגט עולא, לכולי עלמא, ווען איך קויף א חמור איז פארשטענדליך אז ס'גייט מיט מיט דעם אויכעט די די ענינים וואס זענען געמאכט לרכיבה, ווייל סתם חמור לרכיבה עומד, כולי עלמא מודה. so כולי עלמא מודה אז די כלי רכיבה גייען מיט. די מחלוקת תנא קמא און עולא אויב כליו גייען מיט, דאס איז די כלי משא. גייען די כלי משא אויך מיט אדער גייען די כלי משא נישט מיט? דאס איז מחלוקת. נחום המדי האלט אז א חמור איז עומד בין לרכיבה בין למשא, ממילא ווען איך קויף א חמור קומען אלע ענינים, אלע tools, אלע זאכן וואס מען קען נוצן א חמור קומען מיט. אבער תנא קמא האלט ניין, ס'איז עומד לרכיבה, עס באקומט דיין עיקר, עס קומט דיין מדעת, און דאס, אבער דו גייסט נישט באקומען די כלי משא. תא שמע. ווי זענען מיר אונז? מיזוועי. חמור וכליו אני מוכר לך. איינער זאגט חמור וכליו אני מוכר לך. okay, הרי זה מוכר את האוכף ואת המדעת ואת הקלקול ואת החבוק, אבל לא מוכר שק ודיסקי וחמלי. דערווייל איז דאס די תנא קמא. יא, ווייל נחום המדי האלט אז עס גייט יא מיט. בזמן שאמר לו היווך מה שעליו, הרי כולם מכירין. אבער אויב זאגט ער היווך מה שעליו, גייט אלעס מיט. ניין, סאו ס'איז נישט די תנא קמא. וואס זאגט די גמרא? גיי אריין, גיי צוריק אריין אין די ברייתא. וואס שטייט? אין אונזער משנה שטייט המוכר את החמור. אזוי ווי המוכר את הבית, המוכר את הספינה, המוכר את בית הבד, דאס מיינט המוכר סתם. די נושא דא איז, איך פארקויף דיך א חמור, מ'האט גארנישט גערעדט איבעריג. המוכר את חמור סתם. שטייט אין די משנה המוכר את חמור סתם, האט עולא יעצט מסביר געווען, לכולי עלמא גייט מיטגיין די כלי רכיבה. יא, די עיקר פון די מדעת גייט מיטגיין. אפילו חמור סתם. יעצט, וואס גייט נישט מיטגיין? וואס גייט זיין א מחלוקת תנא קמא נחום המדי אויב די כלי משא גייען מיטגיין? so דא דא חמור סתם גייט מיט די כלי רכיבה. וואס שטייט אין די ברייתא? חמור וכליו אני מוכר לך, ער האט אויסגערעדט כליו, ער האט אויסגערעדט חמור וכליו, דעמאלטס גייט מיטגיין די כלי רכיבה. און וואס איז אויב איך זאג נישט כליו? וואס איז די פשוט'ע משמעות? פשטות גייט נישט מיטגיין כליו. ווייל די ברייתא זאגט חמור וכליו אני מוכר לך. וואס איז חמור סתם? חמור סתם גייט נישט מיטגיין קיין כליו. איז אויב אזוי נישט ווי יעדער. דאס זאגט די גמרא, טעמא דאמר ליה חמור וכליו הוא דקני אוכף ומדעת, הא לא אמר ליה הכי לא, איז דא אויב נישט, גייט נישט מיטגיין די אוכף ומדעת, און דאס איז נישט ווי עולא, עולא האט געוואלט איינזעצן אז אפילו לויט די קמא, לויט די תנא קמא ווען ער זאגט המוכר חמור סתם גייט אויך מיט די אוכף ומדעת, אין די ברייתא זעסטו דאס איז דווקא אויב ס'איז חמור וכליו, זאגט די גמרא לא, הוא הדין. הוא הדין, דאף על גב דלא אמר ליה חמור וכליו נמי אוכף ומדעת מכירין, והא קא משמע לן, אף על גב דאמר ליה חמור וכליו, שק ודיסקי וחמלי לא קני. פיין, זאגט די גמרא ניין, meaning, בעצם דא איז דא אזא, דו קענסט נעמען די הלכה און ארויסנעמען פון, דו קענסט נעמען די ברייתא און ארויסנעמען פון דעם צוויי צוויי פארקערט צוויי צוויי פארקערטע חידושים. איינס וואלט געווען טאקע אזוי ווי דו האסט ארויסגענומען ביז יעצט, ווען גיי איך זאגן אוכף ומדעת דווקא ווען ס'איז דא חמור וכליו, נישט ווי עולא, okay דאס איז שיין, דאס איז איין זאך, אבער אונז וויל מיר דאס נישט זאגן ווייל ס'גייט נישט שטימען מיט עולא, אונז וויל מיר נישט קיין קשיא אויף עולא, איז ממילא וואס אונז גיימיר זאגן איז די פארקערטע זאך, אז ווען אפילו ווען דו זאגסט וכליו, אין אונזער משנה וואלסטו געזאגט אז המוכר את החמור לא מוכר כליו, אבער אפילו די תנא קמא מודה זיין ווען איך זאג אז איך פארקויף חמור וכליו, גיי מיטגיין כלים, וועלכע כלים? אלע כלים. זאגט ער ניין, אז המוכר חמור וכליו גייט גיין אוכף ומדעת, basically לויט די תנא קמא גייט זיך נישט טוישן גארנישט צו דו האסט יא געזאגט כליו אדער נישט כליו, אין ביידע cases גייט יא מיטגיין אוכף ומדעת און נישט מיטגיין דעם שק ודיסקי. that's it, דאס זאגט די גמרא. דאס איז וואס דו זאלסט ארויסלערנען פון דעם ברייתא, אז לויט די תנא קמא איז אפילו דו זאגסט חמור וכליו גייט די כלי משא נישט מיטגיין. פיין, איז at this stage איז האבן מיר געזען עולא, און די גמרא נעמט אן עולא לכאורה, מען האט אים defended יעצט, איז לויט עולא איז וואס זעמיר דא ארויסגעקומען? אזוי, ס'דא מחלוקת תנא קמא נחום המדי, די מחלוקת תנא קמא נחום המדי איז אויב המוכר חמור סתם גייט מיט די כלי משא אדער נישט, that's it. כלי רכיבה, האסט געזאגט חמור וכליו, האסט נישט געזאגט חמור וכליו, נישט מעלה מוריד. איז נאכאמאל נישט מעלה מוריד בכלל, ווייל אויב דו זאגסט חמור סתם גייט פונקט אזוי מיטגיין די כלי רכיבה, און אויב דו זאגסט מוכר חמור וכליו גייט פונקט אזוי נישט מיטגיין די כלי משא, לויט די תנא קמא, לויט נחום המדי. ער האט גארנישט געהערט, שטות, גארנישט געהערט. קא משמע לן, ניין, ביסט wrong. נאכאמאל, די גמרא האלט אזוי אין די קשיא, אז פשטות מוז דאך דא עפעס מוסיף זיין, אבער ס'איז נישט אמת ווייל די ברייתא גיבט דיך נישט די case פון א מוכר חמור סתם. די ברייתא רעדט נישט פון א מוכר חמור סתם, so די משנה רעדט נאר פון סתם, און די ברייתא רעדט נאר פון מוכר חמור וכליו. און וואס די גמרא זאגט איז, אז די מושכל ראשון איז זיכער אזוי ווי דו זאגסט, ווען איינער לייגט צו כליו מיינט ער צו include ן עפעס וואס וואלט נישט included נארמאל, און אין די גאנצע פריערדיגע פרק האבן אונז געזען אז ס'דא א חילוק ווען איינער זאגט הוא וכל מה שעליו מה שבתוכו הוא וכל תשמישיו, זאכן קומען ענדערש מיט, אבער דא זעט זיך אויס אז ס'איז דא כלים וואס זענען א given אז ס'קומט מיט, איז דא כלים וואס לויט די תנא קמא ווי עולא פארשטייט איז נישטא קיין סיבה ס'זאל מיטגיין. יעצט קען זיין וואס דו זאגסט הוא וכל תשמישיו עט טאקע מיטגיין. איך זאג דא סתם, כ'ווייס נישט, איך זאג א השערה, אז ס'קען זיין אז אפילו לויט נחום המ לויט די תנא קמא, און אפילו לויט ווי עולא האט עס געלערנט ווען איך זאג אז איך פארקויף א חמור וכל תשמישיו גייט יא מיטגיין די כלי משא. קען זיין. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האבן נאך איין פראבלעם, אונז ווייסן נישט וואס חומני איז, אמר רב פפא בר שמואל מכפתא דנשא. און דאס איז, חומני איז א א saddle basically פאר פרויען. יעצט, אינטערעסאנטע זאך, ווען א ווען א עיקר פון א בר דעת איז כלי רכיבה, יא, ווייל א מאן, ווען א ווען א מאן איז רוכב א חמור, קוק איז די כלים וואס וואס העלפן אים ארויס הייסן כלי רכיבה, ווייל דאס גיבט ער זאל רייטן. די זאך איז א פרוי רייט אנדערש ווי א מאן. א פרוי זיצט נישט מיט ביידע פיס אויף ביידע זייטן, ווייל ס'איז נישט צניעות'דיג, איז א פרוי זיצט מיט ביידע פיס אויף די זעלבע זייט. so וועגן דעם האט מען געמאכט א חומני, וואס דאס איז א seat צו זיין safe, יא נארמאל די זיצן מיט ביידע פיס אויף איין זייט וועסטו אראפפאלן, so ס'איז א seat, מען האט געמאכט א special seat וואס נעמט ארום די מענטש secure אויף ביידע זייטן, ס' strap ט ארויף אויף א גוטע אופן. די זאך איז אבער דאס איז נישט קיין כלי רכיבה. פארוואס איז נישט קיין כלי רכיבה? ווייל די מענטש רייט נישט. פארקערט די חמור קען שלעפן א box, ער קען שלעפן א גרויסע פעקל, און ער קען שלעפן א פרוי. די סיבה פארוואס ס'הייסט א משא איז ווייל ס'איז נישט, די weight איז נישט distributed נארמאל, ער איז נישט דא, דאס הייסט נישט רוכב זיין, דאס איז נישט קיין כלי רכיבה, איז ממילא איינע פון די כלי משא זענען א חומני. so א כלי רכיבה איז א עיקר פון א בר דעת, אזוי רייט א מענטש און נארמאל, דאס קומט מיט. אבער דאס אז א פרוי רייט, דאס איז שוין א, דאס איז כלי, דאס איז בגדר כלי משא ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט די נארמאלע רכיבה. פיין. איבעיא להו. בעוד אנו למחלוקת אף שאין אדם מודה לנחום עמדי, או דילמא בשאין אנו למחלוקת אף בעוד אנו מודה לרבנן לנחום. so דאס איז א געוואלדיגע שאלה. די גמרא פרעגט אזוי. so אונז האמיר established ביז יעצט אז כלי רכיבה גייען מיט, כלי משא גייען נישט מיט. meaning כלי משא איז א מחלוקת תנא קמא און נחום המדי. און וואס וואס רבי יהודה טוט, מען מאכט א מישמאש. ווארט א מינוט ביז פאר רבי יהודה. so אונז זאל מיר וויסן אזוי. די מחלוקת איז ווען? די מחלוקת איז ווען איך walk אריין אין די shop, און אויף די שוק, און איך זע א חמור, און דער חמור טראגט אויף זיך זיינע כלי משא לאמיר זאגן. ער טראגט אלעס, ער איז איז geared up די גאנצע זאך. יעצט דא, און ער זאגט ער וויל קויפן א חמור סתם, so קען זיין דא האלט, דאס וואס די גמרא וויל דא זאגן, איז דא ווי ס'איז די מחלוקת, meaning איז עס דא ווי ווי נחום המדי זאגט אז מסתם ווען איינער זאגט אז ער זעהט אזא חמור וויל ער די גאנצע package, אבער ווען אין עוד און און אפילו נחום המדי מודה זיין אז די כלי משא גייען נישט מיט, אדער פונקט פארקערט, אדער די גאנצע מחלוקת איז ווען אין עוד עליו, נאר דעמאלטס האלט די תנא קמא ס'גייט נישט מיט, אבער אבער בעוד אין עליו, דעמאלטס אפילו די תנא קמא מודה זיין אז ער וויל די חמור. יא, זייער פשוט. יא, כאילו אז ווען איך מאך א קנין אויף די חמור איז עס self understood אז אבער ס'גייט מיט, ס'איז ווייל ס'איז א תשמיש פון די חמור, און ס'גייט מיט מיט די חמור, איך מאך א קנין פון די חמור באקום איך דאס אויך. so הערסט די שאלה דא? די שאלה איז ווען איז די מחלוקת נחום המדי און די תנא קמא? איז די מחלוקת ווען די חמור טראגט אלע זיינע כלים, אין אנדערע ווערטער נאר אין אזא מצב וועט נחום המדי האלטן אז ס'גייט מיט, אבער ווען נישט כולי עלמא מודה ס'גייט נישט מיט, אדער פארקערט, אדער מחלוקת ווען ס'איז נישט דארט, אבער ווען די חמור טראגט זיינע כלים איז כולי עלמא מודה אז ס'וועט יא מיטגיין. איבעיא להו. בעוד אנו למחלוקת אף שאין אדם מודה לנחום המדי אז ס'גייט נישט מיט, או דילמא באין למחלוקת אז ער טראגט עס נישט, אבער בעוד אנו אויב גייט יא די כלים מודה לרבנן לנחום אז ס'גייט יא מיט. תא שמע. ובזמן שעמד הוא וכל מה שעליו. אין די ברייתא איז געשטאנען, ניין, איז דא נאך א ברייתא, אונז האבן נאכנישט געזען די ברייתא, אונז האבן יא געזען די ברייתא, יא, די ברייתא איז געשטאנען פריער בזמן שעמד הוא וכל מה שעליו, הרי כולן מכורין. הרי כולן מכורין איז אזוי, אי אמרת בשלמא בעוד אנו למחלוקת, הא מני רבנן היא, אלא אי אמרת באין אנו למחלוקת אבל בעוד אנו לדברי הכל מכורין, הא מני, beautiful קשיא, וואס שטייט אין די ברייתא? אז איך פארקויף דיך א חמור וכליו, און די הלכה איז אז באקומסט נישט די כלים, די כלי משא לאמיר זאגן, איז אבער אבער אויב איך זאג הוא וכל מה שעליו, איז דעמאלטס באקומסטו אלעס. איך וויל פרעגן איין זאך, פון הוא וכל מה שעליו, וואס זעסטו? דו זעסט אז דורכאויס די גאנצע ברייתא, די חמור שטייט דא geared up אינגאנצן, יא? וועגן איך זאג הוא וכל מה שעליו. וואס מיינט הוא וכל מה שעליו? וואס ער טראגט עס. so ווען דו זאגסט אז איך נעם אויך אלעס וואס ער טראגט, דעמאלטס באקומסטו אלעס ער טראגט, אבער אפילו ווען ער טראגט עס נאר דו זאגסט עס נישט, דעמאלטס באקומסטו עס נישט, אזוי שטייט דא אין די ברייתא, ער זאגט אז אויב זאגסטו הוא וכל מה שעליו באקומסטו די גאנצע package, און אויב נישט איז אפילו עליו אפילו ער טראגט אלע זיינע gear באקומסטו עס נישט, שטייט דא אז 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 איז אזוי, ערשטנס דאס שטייט אין די ברייתא, יעצט לויט וועם גייט עס? אויב וועסטו זאגן אז די מחלוקת אין די משנה פון די תנא קמא מיט נחום המדי איז באין עודין עליו, דאס מיינט אז ווען ער טראגט גארנישט, אבער ווען ער וועט יא טראגן, עט כולי עלמא מודה זיין אז ער באקומט די גאנצע package, די ברייתא גייט נישט לויט קיינעם. ווייל די ברייתא שטייט אז אפילו ווען א חמור טראגט עפעס, אויב דו זאגסט נישט באקומסטו עס נישט. איז אויב אזוי עס גייט נישט לויט קיינעם, איז מוזטו זאגן אז די מחלוקת איז אפילו ווען ער טראגט עס. און יענע ברייתא גייט לויט די רבנן. דאס איז beautiful. זאג מיר אזוי, אי אמרת בשלמא בעודין עליו מחלוקת. אף בשאין עודין מחלוקת איז די מחלוקת ווען ער טראגט גארנישט. נישט אמרת בשלמא. אי אמרת בשאין, I'm sorry, אי אמרת בשלמא בעודין עליו מחלוקת. א מחלוקת אפילו ווען ער טראגט זיינע כלים הא מני עס גייט ווי די רבנן. פארוואס? ווייל דא אפילו ער טראגט עס, אויב איך זאג נישט גייט עס נישט מיטגיין. אלא אי אמרת באין עודין מחלוקת, אז אויב די מחלוקת איז ווען ער גייט נישט זיינע כלים, און נאר דעמאלטס האלטן די רבנן אז ס'גייט נישט מיט, אבער בעודין עליו רק מכין אז ס'גייט יא מיט, הא מני, לויט וועם גייט די ברייתא? זאגט די גמרא לעולם בשאין עודין מחלוקת. לעולם קען איך יא זאגן באין עודין מחלוקת. ורבנן היא. ואימא, ובזמן שאמר ליה הוא וכל מה שראוי להיות עליו. אה. נעמט אביסל א eraser און מען טוישט די נוסח. נישט די ברייתא האט געזאגט הוא וכל מה שעליו, הוא וכל תשמישיו, הוא וכל מה שראוי להיות עליו, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט. beautiful. אז וואס? אז לעולם די מחלוקת די חכמים און רבי יהודה העט זיין אפילו ווען ער טראגט אלע זיינע gear, און אפילו דעמאלטס זאל די חכמים זאגן אז עס גייט נישט מיט. איי די ברייתא זאגט, נישט דאס זאגט די ברייתא, די ברייתא זאגט אז אויב איך האב זיך אויסגענומען אז די איך קויף די חמור מיט אלע זאכן וואס זענען געמאכט מיטצוגיין, דעמאלטס באקומסטו עס. תא שמע. רבי יהודה אומר, אין די משנה מאכט רבי יהודה א פשרה צווישן די תנא קמא און נחום המדי. רבי יהודה אומר פעם מכירין פעם אין מכירין מאי לאו. אמאי דקאמר תנא קמא קאמר רבי יהודה. וואס זאגט רבי יהודה? רבי יהודה זאגט, כיצד? היה חמור לפניו וכליו עליו. okay. so, אונז ווייסן מיר רבי יהודה רעדט בעודין עליו. right? אזוי זאגט ער. אז ס'איז דא א חמור וואס טראגט כלים, און אויב איך זאג חמור זה גייט מיט די גאנצע מעשה. אויב איך זאג חמור הוא, מאיזה סיבה שהיא, גייט עס טאקע נישט מיטגיין. אין אנדערע ווערטער, לויט רבי יהודה ווענדט זיך אויב דו זאגסט זה אדער הוא. אבער די מעשה איז די זעלבע מעשה. איך גיי אין א חמור וואס טראגט זיינע כלים און איך זאג חמור הוא זה. זייער גוט. יעצט, פשטות, איז דא דא א conversation. רבנן זאגן איין זאך, נחום המדי זאגט א צווייטע זאך, רבי יהודה chimes in, רבי יהודה זאגט you know what, איך גיי settle ען דעם fight. so, דאס מיינט אז זיי רעדן אלע פון די זעלבע מעשה. יא, נאטירליך, אויב נישט האסטו גארנישט געטון דא. איז נארמאל ווען עס קומט א מכריע, קומט ער based אויף די שמועס וואס מען האט יעצט געהאט, גייט ער זאגן זיין דעה. יעצט רבי יהודה רעדט בעודין עליו. איז אויב רבי יהודה רעדט בעודין עליו, רעדט די תנא קמא בעודין עליו. קומט אויס די משנה רעדט בעודין עליו. און דהיינו אז די תנא קמא זאגט עס נאר בעודין עליו מחלוקת, אבער אין עודין עליו אויב די בהמה טראגט נישט זיינע כלים, דעמאלטס אפילו נחום המדי וועט מודה זיין אז ס'איז נישט מיט דעם. יא, דאס איז פשטות וואס די גמרא וויל דא אויפטון. זאגט די גמרא, תא שמע רבי יהודה פעם מכירין פעם אין מכירין, שטייט דארט ווייטער אז א בהמה וואס עודין עליו מאי לאו אמאי דקאמר תנא קמא קאי רבי יהודה, און אויב אזוי איז בעודין עליו מחלוקת, זאגט די גמרא לא, נוסח ריתא קאמר. ער זאגט עפעס אנדערש. אין אנדערע ווערטער, ס'קען זיין אז די מחלוקת איז טאקע באין עוד עליו. דהיינו דא שטייט א בהמה און ער טראגט נישט זיינע כלים, אבער ווען ער וואלט עס יא געטראגן לכולי עלמא וואלט מיטגעגאנגען די כלי משא אויכעט. קומט רבי יהודה און רבי יהודה זאגט, הערט מיך אויס, איך agree נישט מיט קיינעם פון ענק. איך האלט אז אפילו בעודין עליו איז אויך דא א מצב ווי ס'וועט נישט מיטגיין און דאס אויב ער זאגט הוא. okay? meaning, ביז יעצט אויב אויב איך זאג באין עודין עליו, קומט אויס אז בעודין עליו איז יעדער מסכים אז ס'גייט. קומט רבי יהודה, רבי יהודה זאגט איך בין נישט מסכים. איך זאג אז אפילו ווען ס'שטייט דא א חמור מיט זיינע כלים, אויב זאגט ער חמורך הוא גייטס נישט מיט, גייט אויב חמור זה בין איך בין איך מיט ענק. אויב חמור, קיצור, איך מוז נישט אנקוקן רבי יהודה ווי א מכריע, ביז יעצט האבן אונז אנגעקוקט נחום המדי זאגט איין זאך, תנא קמא זאגט א צווייטע זאך, רבי יהודה איז מכריע. רבי יהודה זאגט אמאל ביסטו גערעכט אמאל ביסטו גערעכט. למעשה, זיי האבן געזאגט ניין, רבי יהודה דינגט זיך מיט ביידע פון זיי. רבי יהודה, אין אנדערע ווערטער, דו קענסט אזוי אויך לערנען די משנה. איך זאג נישט אז איך לערן אזוי די משנה. אבער פון די משנה איז נישט קיין ראיה, דאס איז וואס מ'דא אויפטון. ווען וואס? אויב ער זאגט חמורך הוא. תא שמע מכר את הקרן לא מכר את הפרדות. okay, so אונז גיימיר צוריק צו די פריערדיגע משנה, לאמיר זען מ'קען ברענגען א ראיה פון דארט. so דאס איז ממש א שטיקל פון די נעכטנדיגע דף. ס'איז געשטאנען אין די משנה נעכטן, מכר את הקרון ולא מכר את הפרדות, איינער פארקויפט א וואגן האט ער נישט פארקויפט די mules, ותני רב תחליפא בר מערבא קמיה דרבי אבהו, רב תחליפא בר מערבא האט פארגעלערנט א ברייתא פון רבי אבהו און האט אים געזאגט מכר את הקרון יא מכר את הפרדות, אמר ליה והא אנן לא מכר תנן, meaning דו לערנסט דא א ברייתא וואס איז א סותר אונזער משנה, מ'קען נישט לערנען אזא ברייתא, אונז האלט מיר נישט פון די ברייתא. אמר ליה, עס מיינט זיך זאלסט מעקן, אמר ליה לא, דתקא מתניתא בהדוקין בו. so basically נעכטן זעמיר אונז געבליבן אז איינער, ס'איז דא דא א קרון צו פארקויפן, א קרון איז א buggy, די buggy וואס איז connected מיט די horse און buggy, איז די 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 carriage, דאס וויל מען דא קויפן, איז געשטאנען אין משנה דו קויפסט די carriage האסט נישט געקויפט די mule, און ברענגט ער א ברייתא, קויפסט א carriage גייט יא מיט די mule. איך פארשטיי נישט, דו זוכסט זיך עס אויסמעקן? זאגט ער ניין, די חילוק וועט זיין אזוי, אויב די carriage איז צוגעבינדן הדוקין בו עודן עליו, דעמאלטס גייט עס מיט, אין עודן עליו גייט עס נישט מיט. beautiful. זאגט די גמרא okay, so וואס האט עס מיט אונז? זאגט די גמרא אזוי, זאגט די גמרא איז אויב אזוי, מכלל דמתניתין די פריערדיגע משנה, בשאין הדוקין בו, ומדרישא באין עודן עליו סיפא נמי באין עודן עליו. געוואלדיג. meaning, די משנה גייט דא אויף א געוויסע סדר, די פריערדיגע משנה האבן אונז יעצט established רעדט ווען ס'איז נישט connected די mule מיט זיינע כלים, איז אויב אזוי די נעקסטע משנה וואס גייט רעדן אויף חמור פון זיינע כלים זאל פונקט אזוי אויך נישט זיין connected. איז אזוי ווי די פריערדיגע משנה ווען הדוקין בו איז ער כולי עלמא מודה אז ס'גייט יא מיט, איז אויב אזוי דא בעודן עליו וועט כולי עלמא אויך מודה זיין אז ס'גייט מיט. זאגט די גמרא זייער גוט, אבער זי ביסט צוריק געגאנגען איין משנה, לאמיר צוריק גיין צוויי משניות. גיי צוריק נאך א משנה וואס שטייט דארט, אבל לא מכר לא את העבדים ולא את הענתוקים ואמרינן מאי ענתוקים אמר רב פפא עיסקא דבגווה ומדרישא בעודן עליו וסיפא נמי בעודן עליו אלא תנא מילי דקתני. זאגט די גמרא אבער דו גייסט צוריק נאך איין ברייתא, נאך א משנה וואס גייט דארט שטיין, אז דו קויפסט א שיף גייט נישט מיט די קארגא, וואס הייסט די cargo? cargo מיינט די קארגא וואס איז אין די שיף. פשט איז אזוי, אז דו רעדסט בעודן עליו, האסט דא א שיף, בעודן עליו סחורה, און די סחורה גייט נישט מיט. so איין משנה רעדט עודן עליו, איין משנה רעדט נישט עודן עליו, און די דריטע משנה האט נישט קיין אנונג, קענסט קאמפעירן צו נישט, קענסט קאמפעירן צו צווייטע, יעדע משנה איז באזונדער, דו קענסט מיך נישט ברענגען א ראיה, ווייל איך האב דיך געברענגט דא דא צוויי משניות, איינע איז עודן עליו, איינע איז דווקא לא עודן עליו, איז אויב אזוי קענסטו די משנה נישט ברענגען קיין ראיה פון די אנדערע משניות. זאגט די גמרא, אמר אביי, רבי אלעזר, רבי אליעזר, ורבי שמעון גמליאל ורבי מאיר ורבי נתן וסומכוס ונחום המדי. כולהו האט מען גע mention ט אין די לעצטע וואך צייט. כולהו, אדער די וואך האלב, צוויי וואכן, דריי וואכן. כולהו סבירא ליה כי מזמין איניש מידי איהו וכל תשמישתיה מזמין. so אונז האמיר געזען דורכאויס גאנצע מוכר את הבית, מוכר מה יפה מוכר, מוכר מה יראה מוכר, וואס איז די גאנצע situation ווען איינער פארקויפט וואס איז included וואס איז נישט included. די פיר פינף מענטשן וואס תנאים וואס אונז האמיר יעצט גע mention ט, אלע פון זיי האלטן רבי ישעי' בר' משה. זיי האלטן ווען דו פארקויפסט עפעס גייסטו עד הסוף, דו פארקויפסט מיט א ברייטקייט. וואס איז עס? so פארוואס ברענגט מען עס דא אריין? ווייל נחום המדי, די לעצטע מענטש אויף די list, איז דאס מ'האט יעצט געזען. אויב האסט פארקויפט א חמור, איז נחום המדי האלט אז אפילו די כלי משא גייען מיט. so ווער זענען די אנדערע? איז אזוי. רבי אליעזר דתנן, רבי אליעזר אומר, המוכר את בית הבד, מוכר את הקורה. רבי אליעזר זאגט אז דו פארקויפסט בית הבד, די תנא קמא האלט די קורה גייט נישט מיט, די גרויסע beam, און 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 רבי אליעזר האלט די beam גייט יא מיט. פיין. רבי שמעון גמליאל תנן, רבי שמעון גמליאל אומר, המוכר את העיר מוכר את הסנטר, אז איינער פארקויפט א שטאט, האט ער מיטפארקויפט די מענטש וואס ער קען אלע zoning אין די שטאט. איז ער, דער מענטש גייט מיטגיין מיט די שטאט. ער איז א חלק פון די sale. דאס איז די ווארט. ווען איך פארקויף דיך דאס, פארקויף איך דיך די זאכן, נישט נאר די עצם זאך, נאר די זאכן וואס גייען דיך העלפן זאלסט עס קענען נוצן אויך. so, אזוי ווי די קורה, די סנטר, די כלי משא, נו וואס נאך? ר' מאיר דתניא, ר' מאיר אומר מוכר את הכרם מוכר תשמישי הכרם, אז די תשמישי הכרם גייען מיט, ר' נתן וסומכוס איז ביצות ודוגות, אז ווען דו פארקויפסט א גרויסע שיף קומט מיט די קליינע life boats, די קליינע fishing boats גייען מיטגיין מיט די גרויסע שיף, ווייל again אויב דו קויפסט א שיף גייסטו דארפן קענען גיין צו די shore, און דו קענסט נישט אנקומען צו די shore מיט די גרויסע שיף ווייל די גרויסע שיף גייט ווערן stuck, so דו דארפסט נעמען די קליינע שיף, איז אויב אזוי האלט ר' נתן וסומכוס, איינער זאגט ביצות איינער זאגט דוגות, זיי ביידע די זעלבע idea, גייט מיט מיט די גרויסע שיף, נחום המדי האט אמאל נחום המדי דאס מיט יעצט געזאגט די כלי משא גייען מיט. רבי יהודה אומר פעמים מכירים און פעמים אינם מכירים. יעצט וואס איז די rule of thumb לויט רבי יהודה? ס'ווענדט זיך אויב דו זאגסט חמורך זו אדער זאגסט חמורך היא. זאגט די גמרא מאי שנא חמורך זו מאי שנא חמורך היא איז די זעלבע זאך. אמר רבא חמורך זו ידע דחמרא דידיה והאי דקאמר ליה זו משום כליו קאמר ליה חמורך היא לא ידע דחמרא דידיה והכי קאמר ליה חמורך היא שתמגרנה די שטייג. גמרא זאגט אזוי, איינער שטייט אין די שוק, און ס'איז דא א חמור, כליו, די גאנצע מעשה, און איך גיי צו און איך זאג אים ארויס, איך וויל זי, זה כלי ואמי, זה, ער point מיט די פינגער, חודש הזה לכם, וואס מיינט אייביג זה? זה מיינט אייביג דו point סט אויף דעם, דו ווייזט עס, דו ביסט דא, אונז רעדן מיר ביידע פון די זעלבע זאך. ווען איך זאג די חמור הוא זה און ער טראגט אויף דעם whatever gear ער טראגט אויף דעם, מיינט עס איך וויל אים מיטקויפן מיט די גאנצן package. יעצט, חמורך הוא מיינט נישט דאס. חמורך הוא, אין אזא case זאגט רבי יהודה, גייט מיטגיין די גאנצע זאך. וואס איז אויב איינער גייט אין די שוק און ער זאגט חמורך הוא, איז נישט חמורך הוא, ס'איז חמורך הוא, ס'איז דיין חמור. איז דיין חמור האב איך נישט קיין דעה וועגן די כלים. איך וויל וויסן אויב ס'איז דיין חמור. אויב ס'איז דיין חמור, איז דעמאלטס קויפסטו חמור סתם. איז חמורך הוא איז א שאלה. חמורך הוא איז אויב אזוי איך וויל בעצם וויסן אויב ס'איז דיין חמור און דו קענסט מיך עס פארקויפן. איז דו זאגסט נישט זה. זה מיינט אין its current state. חמורך הוא איז איז חמור סתם basically. נו ווי אזוי קען מען פארקויפן א חמור סתם ווען דו שטייסט אין front פון די חמור? נארמאל ווען דו שטייסט אין front פון די חמור איז גייט עס automatically זיין חמור זי וועל איך זאגן איך וויל קויפן די חמור. איז ווען ער פרעגט אה ס'איז דיין חמור? איז אויב ער פרעגט ס'איז דיין חמור איז דעמאלטס איז א חמור סתם אפילו דו שטייסט אין front פון די חמור און דעמאלטס גייט נישט מיטגיין די כלים. זאגט די הייליגע משנה די נעקסטע משנה וועגן א חמור. המוכר את החמור מוכר את השיח. ער האט פארקויפט די baby חמור אויכעט. מכר את הפרה לא מכר את בנה. פארקויפט א קי און נישט מיטגעגאנגען די calf. מכר את האשפה מכר זבלה. האט פארקויפט א dump איז מיטגעקומען די זבל וואס איז דא אין דעם. מכר בור מכר מימיה. מכר כוורת מכר דבורה. מכר שובך מכר יונה. so אויב דו האסט פארקויפט א beehive, ארי איז נישט דא, ווען יא וואלט איך אים געגעבן א shout out, אבער איז נישט דא. איז למעשה א אז פארקויפסט א beehive קומט מיט די האניג, פארקויפסט א בור קומט מיט די וואסער, meaning דו פארקויפסט עפעס וואס איז געמאכט צו האלטן א געוויסע פראדוקט, איז אין די פראדוקט איז דא אין דעם איז די contents גייען מיט. האסט פארקויפט א בור די וואסער גייט מיטגיין, האסט פארקויפט א garbage גייט די dump מיטגיין. דא ווענדט זיך נישט. אה. איז לאמיר זען. לאמיר זען. איז דערווייל, דאס וועלן מיר זען מארגן. איז לאמיר זען. זאגט די גמרא, אונז גיימיר היינט בכלל נישט אריין, היינט גיימיר בלייבן stuck אין די ערשטע part. און מכר בור מכר מימיה, מכר כוורת, מכר דבורה, מכר שובך, מכר יונה. גמרא היכי דמי. ביי די, so א חמור קומט די baby מיט, א קי קומט די baby נישט מיט, זאג מיר פארוואס, וואס איז די racism? זאג מיר אזוי, אי דאמר ליה היא ובנה, אפילו פרה ובנה נמי, אי דלא אמר היא ובנה, אפילו חמור נמי לא, יא מה נפשך, האסטו געזאגט בנה האסטו נישט געזאגט בנה? אה wow, ארי דא. פיין זאג מיר אזוי, אמר רב פפא, דאמר ליה חמור מניקה פרה מניקה אני מוכר לך. ער זאגט אז ער פארקויפט א חמור וואס געבט מילך, א מניקה, איך פארקויף די חמור מניקה אדער א פרה מניקה איז אזוי איז די פרה מניקה פארשטיי איך פארוואס דו האסט געזאגט מניקה ווייל ס'האט גוטע פיינע כשר'ע מילך און מ'קען פון דעם טרינקן איז וועגן דעם ווען איך פארקויף דיך א פרה מניקה ווי קומט אריין די baby דא איך האב דיך פארקויפט א פרה מניקה משא"כ ווען איך זאג דיך איך פארקויף דיך א חמור מניקה וואס איז מיך relevant information אז א מניקה איך קען גארנישט טון מיט די מילך anyway איז וואס זאל איך טון מיט דעם ס'איז א יוצא מן הטמא איז איז אויב אזוי, על כרחך, מיינט חמור מניקה, האב איך געמיינט וואס קומט מיט די baby. simple. זאגט די גמרא, אמר רב פפא, דאמר ליה חמור מניקה פרה מניקה אני מוכר לך, בשלמא פרה איכא למימר לחלבא בעי, איך וויל עס פאר די פאר די לחלבא בעי פאר די פאר די מילך, אלא חמור מאי קאמר ליה, שמע מינה היא בנה קאמר ליה, ואמאי קרי ליה סיאך, פארוואס הייסט א baby חמור א סיאך, שמהלך אחר שיחו נאה, ווייל מ'רעדט צו אים שיינערהייט גייט ער נאך. meaning, ווילאנג ער גייט נאך שיינערהייט איז ער א סיאך, ווען ער הייבט נישט אן גיין שיינערהייט איז ער אן adult. דאס איז וואס ער מיינט. און וועגן דעם הייסט א baby חמור א סיאך. בעצם איז דא אפאר שורות, okay. אנהייבן, מען קען אדער היינט ענדיגן מיט אגדתא אדער מארגן אנהייבן מיט אגדתא. א vote? נאך איין מינוט. מיט אנהייבן מארגן מיט אגדתא, פיין.